Maluk GMN TV, no mós ouvintes Rádiu Nasionál FM 101.1 megahertz. Hamutuk fali ho ha'u iha programa Haburas Vida Espirituál. Ohin, domingu ba dala rua iha tempu Páskua, Evanjellu foti husi São João kapítulu 20, versíkulu 19 to'o 31. Iha loron hirak ne'ebá, iha loraik loron uluk semana nian, uma ne'ebé apóstolu sira hela nia odamatan taka metin, tan sira ta'uk judeu sira. Jesus mosu mai hamriik iha sira leet hodi dehan: "Pás hela ho imi." Dehan tiha nune'e, Jesus hatudu daudaun ba sira-nia liman no sorin kanek. Haree tiha Jesus, apóstolu sira haksolok tebetebes. Jesus lia tun teni ba sira: "Pás hela ho imi. Nu'udar Aman Maromak haruka ha'u mai, nune'e mós ha'u haruka daudaun imi." Hotu tiha ne'e Jesus fó iis ba sira dehan: "Simu Espíritu Santu. Sira ne'ebé imi perdua sira salan, sira sei hetan duni perdua ba sira salan. Sira ne'ebé imi la perdua sira salan, sira la hetan duni perdua ba sira salan." Tomé, sira 12 ne'e ida ne'ebé ema hanaran Dídimu, nia la iha ne'ebá wainhira Jesus mosu. Apóstolu sira seluk hateten ba nia: "Ami haree ona Na'i." Maibé Tomé hatán ba sira: "Ha'u la haree karik besi-kusan fatin iha nia liman. Ha'u la hatama karik ha'u liman iha nia sorin kanek, ha'u sei la fiar." Liu tiha loron ualu, apóstolu sira halibur hamutuk fali iha uma laran. Tomé mós iha hotu ne'ebá. Odamatan sei taka metin hela, Jesus mosu mai, Jesus hamriik iha sira leet dehan: "Pás hela iha imi." Tuir Jesus lia tun ba Tomé: "Hakbesik ó liman fuan mai hodi haree ha'u liman. Hakbesik ó-nia liman hodi hatama ba ha'u sorin kanek. Keta laran to'os, maibé laran mamar atu fiar." Tomé hasa'e lia ba Jesus dehan: "Ha'u Na'in, ha'u-nia Maromak." Jesus lia tun teni ba nia: "Ó fiar tan ó haree. Rahun di'ak ba sira ne'ebé fiar maski la haree." Iha apóstolu sira leet Jesus halo milagre oioin. Milagre hirak ne'e la hakerek iha livru ida-ne'e. Ami hakerek milagre iha livru ne'e atu imi bele fiar katak Jesus Maromak Oan-Mane. Atu nune'e hodi imi-nia fiar, imi bele hetan moris rahun di'ak tan Jesus naran. Maluk telespetadores no mós ouvintes ba Kristu hadomi. Ita-nia reflesaun iha domingu ohin ho tema Valór husi Enkontru ho Kristu Resusitadu. Joven polaka ida, Wira, konta nia istória nune'e: "Ha'u susesu iha servisu. Nu'udar joven ida, ha'u hasoru mane bonitu barak. Ho sira tama festa sai festa. Diskoteka mak ami-nia fatin iha fim de semana. Iha domingu ida, 15 Abríl 2012, wainhira hadeer husi kama iha ha'u-nia apartamentu, teki-teki mosu ideia ida perturba ha'u-nia hanoin. Kleur ona ha'u la halo buat di'ak ida. Goza moris ne'e ho mane lubuk ida iha fatin oioin, maibé nota katak ha'u-nia vida mamuk hela. Liuliu lakon sentidu moris. Iha loron ida-ne'e mosu nesesidade atu konfesa. Maibé la hatene atu halo oinsá, tanba tinan 20 ona nunka bá igreja. Teki-teki mosu ideia ida, buka sentidu liafuan konfisaun iha Google. Mosu artigu oioin, entre artigu hirak ne'e ida hakerek nune'e: Tanba domin Maromak mate ba ita. Ha'u entende saida mak liafuan ida-ne'e hakarak hateten. Maromak hadomi tebes ha'u, maibé ha'u hela nafatin iha mundu indiferensa. Sulan an iha ne'e, sigarru mak hamaluk netik ha'u. Iha momentu ne'e kedas ha'u hamate sigarru, buka papél ida no hakerek ha'u-nia salan sira hotu. Buat hotu klaru, ha'u kontra buat hotu. Kontra Na'i Maromak nia ukun fuan 10. Derrepente, mosu nesesidade forte atu konfesa iha loron ohin kedas. Cek iha Google, oráriu konfesaun iha Katedrál Krakovia, tuku 3 loraik. Kuandu sai daudaun husi kuartu la'o ba igreja, mosu hanoin moe no ta'uk. Keta Na'i lulik dehan ha'u-nia salan todan demais. Maibé ha'u brani nafatin la'o ba oin. To'o iha katedrál hakbesik an ba konfesionáriu no konfesa buat hotu, la subar buat ida, no kada liafuan akompañadu ho matan-been. Kuandu termina, Na'i lulik dehan: Desta vez, ha'u foin atende eselente penitente ida. Hatene ohin loron saida? Domingu da Misericórdia, da Divina Misericórdia. Hatene agora tuku hira? Tuku 3 loraik liu minutu balu. Ora mizerikórdia nian. Hatene ó iha ne'ebé? Iha katedrál ne'ebé uluk Santa Faustina reza loroloron wainhira sei moris. Ó-nia pekadu perdua hotu ona. Nunka hanoin tan kona-ba moris uluk. Fila no labele halo sala tan. Na'i lulik dehan. Ha'u sai husi katedrál hanesan fila husi fatin funu. Kole, maibé super feliz. Tanba ha'u hanoin ha'u lakon ona moris rohan-laek. Afinál, Maromak haraik fali mai ha'u moris iha fali nia sentidu. Maluk doben sira, domingu ohin konklui oitava Páskua nian, no domingu ida-ne'e mós dezde uluk hanaran Domingu in Albis. Husi liafuan Latin signifika alba, hena-mutin. Tanba uluk sira ne'ebé hatais mutin wainhira simu batizmu iha Vijília Paskál, liu tiha loron ualu, katak domingu hanesan ohin, hasai sira-nia hatais mutin. São João Paulo II dedika domingu ohin nu'udar Domingu Divina da Misericórdia. Papa polaku ne'e moris iha rejime ditadura rua. Iha parte ida, Papa esperimenta profundamente pobreza no violénsia ne'ebé mosu durante rejime ditadura nia ukun. Iha parte seluk, Papa esperimenta mós Maromak nia prezensa ne'ebé nakonu ho mizerikórdia. Divina Mizerikórdia hatudu Maromak nia ukun ne'ebé nakonu ho lia-loos no domin. Evanjellu ohin nakonu ho Na'i Maromak nia mizerikórdia. Primeiru, depois de moris hi'as husi mate, Jesus Kristu vizita nia dixípulu sira iha senákulu. Sira halibur hamutuk, maibé odamatan senákulu taka metin tanba ta'uk. Iha situasaun ne'e, Jesus Kristu vizita no haraik nia dame ba sira. Husi Kristu resusitadu nia prezensa transforma dixípulu sira-nia ta'uk ba ksolok. Segundu, Jesus Kristu nia mizerikórdia hatudu liuhusi nia akompañamentu kontínuu atu nia dixípulu sira fiar iha nia moris hi'as. Akompañamentu ida-ne'e nakonu ho pasiénsia, tanba kada dixípulu ida ho nia prosesu rasik atu fiar. Balu lalais, seluk neineik, até ezije prova oioin atu fiar. Tomé la fiar wainhira seidauk haree no kona Jesus nia kanek sira. Tomé, karakter ema ne'ebé valente, ao mesmo tempo ignorante. Husi liur hanesan ema brani. Husu provas, afinál la hatene buat ida. Kuandu hatene, nia ibun boot ne'e lakon kedas. Maibé buat ne'ebé impresionante, dada ema nia atensaun, mak Jesus nia prontidaun atu responde Tomé nia ezijénsia. Jesus mosu ba sira no hatudu nia kanek. Terseiru, maturidade fiar di'ak. Depois de enkontru ho Jesus resusitadu, Tomé nia fiar sai maduru. Molok Jesus mate, hanesan mós ho apóstolu sira seluk, Tomé koñese Jesus nu'udar mestre no belun. Maibé depois Jesus moris hi'as, Tomé hakat liután iha nia fiar, to'o nia profesa: Ha'u Na'in, ha'u-nia Maromak. To'o pontu ida-ne'e, Tomé la'ós haree de'it Jesus nu'udar ema no belun di'ak ne'ebé halo buat mesak di'ak. La'ós de'it mestre ne'ebé hanorin ho ezemplu, maibé Na'i no Maromak ne'ebé presiza fiar no adora. Maluk telespetadór sira ne'ebé Kristu hadomi. Ita aprende husi dixípulu sira, oinsá sira fiar iha Kristu resusitadu no pratika sira-nia fiar iha moris loroloron. Primeiru, ita sempre iha dezeju atu halibur hamutuk iha igreja atu selebra Kristu nia mate no moris hi'as. Durante tempu izolamentu, iha família ida-idak halibur hamutuk atu partisipa Eukaristia liuhusi televizaun ka rádiu, no kontinua reza no hananu, tanba wainhira halibur hamutuk hodi Kristu nia naran, Maromak prezente iha ita leet. Segundu, hamoris ita-nia fiar, pratika ita-nia fiar iha moris loroloron. Maski hahalok simples no ki'ik, maibé manifesta ita ninia mudansa iha moris, moris nu'udar sarani. Dixípulu sira-nia moris nu'udar espellu ida hodi banati tuir. Sira-nia maturidade, sensibilidade, solidariedade, karidade, no virtude sira seluk, mak frutu husi sira-nia fiar. Ba ita ne'ebé moris iha tempu dijitál, ita aprende atu transmite Kristu nia pás liuhusi meius komunikasaun sira. Maski ita la vizita ita-nia maluk sira tanba impaktu husi vírus korona, liuhusi meius da komunikasaun, ita transmite Maromak nia dame ba ema seluk, transmite Kristu nia haksolok ba ema. Nunka kria situasaun pániku ka hata'uk ema. Sempre tau iha kakutak no fuan. La'ós importante posting, maibé posting buat ne'ebé importante. Sempre tau iha kakutak no fuan. La'ós importante posting, maibé posting buat ne'ebé importante. Amen.